la comédie de la mort. Ainsi parla Don Juan, et sous la froide voûte, las, mais voulant aller jusqu'au bout de la route, je repris mon chemin. Enfin, je débouchai dans une plaine morne qu'un ciel en feu fermait à l'horizon sans borne d'un cercle de carmin. Le sol de cette plaine était d'un blanc d'ivoire. Un fleuve la coupait comme un ruban de moire du rouge le plus vif. Tout était ras, ni bois, ni clocher, ni tourelle, et le vent ennuyé la balayait de l'aile avec un ton plaintif. J'imaginai d'abord que cette étrange teinte, cette couleur de sang dont cette onde était peinte, n'était qu'un vain reflet, que la craie, le tuf formaient ce blanc d'ivoire, mais je vis que c'était, me penchant pour y boire, du vrai sang qui coulait. Je vis que d'eau blanchie la terre était couverte, froide neige de mort, où nulle plante verte, nulle fleur ne germait, que ce sol n'était fait que de poussière d'hommes, et qu'un peuple à remplir Thèbes, Palmyre et Rome, était là qui dormait. Une ombre d'eau voûtée, front penché, dans la brise, passa. C'était bien lui, la renégote grise et le petit chapeau. Un aigle d'or planait sur sa tête sacrée, cherchant, pour s'y poser, inquiet effaré, un bâton de drapeau. Les squelettes tâchaient de rajuster leur tête. Le spectre du tambour agitait ses baguettes, à son pas souverain. Une immense clameur volait sur son passage, et 100 000 canons lui chantaient dans l'orage leurs fanfares d'airain. Lui ne paraissait pas entendre ce tumulte, et, comme un dieu de marbre, insensible à son culte, marchait silencieux. Quelquefois seulement, comme à la dérobée, pour retrouver au ciel son étoile tombée, il relevait les yeux. Mais le ciel empourpré d'un reflet incendie n'avait pas une étoile, et la flamme agrandie montait toujours. Alors, plus pâle encore qu'au jour de Sainte-Hélène, il refermait ses bras sur sa poitrine pleine de gémissements sourds. Quand il fut devant nous, grand empereur, lui dis-je, ce mot mystérieux que mon destin m'oblige à chercher ici-bas, ce mot perdu que Faust de demander à son livre, et dont Juan l'amour, pour mourir ou pour vivre, ne le sauriez-vous pas? Ô malheureux enfant, dit l'ombre impériale, retourne-t'en là-haut, la bise est glaciale, et je suis tout transi. Tu ne trouverais pas sur la haute d'auberge où réchauffer tes pieds, car la mort seule héberge ceux qui passent ici. Regarde, c'en est fait, l'étoile est éclipsée. Un sang noir pleut du flanc de mon aigle blessé, au milieu de son vol, avec les blancs flocons de la neige éternelle, du haut du ciel obscur, les plumes de son aile descendent sur le sol. Hélas, je ne saurais contenter ton envie, j'ai vainement cherché le mot de cette vie, comme Faust et Don Juan. Je ne sais rien de plus qu'au jour de ma naissance, et pourtant je faisais dans ma toute-puissance le calme et l'ouragan. Pourtant l'on me nommait par excellence l'homme. On portait devant moi l'aigle et les faisceaux, comme au vieux César romain. Pourtant j'avais dit ce roi pour me tenir ma robe. J'étais un Charlemagne emprisonnant le globe dans une de mes mains. Je n'ai rien vu de plus du haut de la colonne, où ma gloire, arc-en-ciel tricolore, rayonne, que vous autres d'en bas. En vain de mon talon j'éprenais le monde, toujours le bruit des camps et du canon qui gronde, des assauts, des combats. Toujours des plats d'argent avec des clés de ville, un concert de clairons et de hurrahs serviles, des lauriers, des discours. Un ciel noir, dont les pluies étaient de la mitraille, des morts à saluer sur tout champ de bataille. Ainsi passaient mes jours. Que ton doux nom de miel, la Hétitia à ma mère, mentait cruellement à ma fortune amère, que j'étais malheureux. Je promenais partout ma peine vagabonde. J'avais rêvé l'empire, et la boule du monde dans ma main sonnait creux. Ah, le sort des bergers, et le hêtre où titire, dans la chaleur du jour à l'écart se retire, et chante Amaryllis. Le grelot qui résonne et le troupeau qui bêle, le lait pur ruisselant d'une blanche mamelle, entre les doigts de lys. Le parfum du foin vert et l'odeur de l'étable, le pain bis des pasteurs, quelques noix sur la table, une écuelle de bois, une flûte à sept trous jointe avec de la cire,
et 6 chèvres, voilà tout ce que je désire. Moi, le vainqueur des rois. Une peau de mouton couvrira mes épaules. Galatée en riant s'enfuira sous les saules, et je l'y poursuivrai. Mes vers seront plus doux que la douce ambroisie, et Daphné deviendra pâle de jalousie aux airs que je jouerai. Ah, je veux m'en aller de mon île de Corse, par le bois dont la chèvre en passant mord l'écorce, par le ravin profond, le long du sentier creux où chante la cigale, suivre nonchalamment sa marche inégale, mon troupeau vagabond. Le sphinx est sans pitié pour quiconque se trompe. Imprudent, tu veux donc qu'il t'égorge et te pompe le pur sang de ton cœur? Le seul qui devina cette énigme funeste tua Laïus, son père, et commis un inceste. Triste prix du vainqueur.